Yn y fideo yma, mi wnawn ni edrych ar ddau hen gwestiwn arholiad sydd yn defnyddio y ffwythiannau trigonometreg sec, cosec a cot. Felly wnawn ni gychwyn efo haf 2005, cwestiwn 3, mae'r rhan A yn gofyn hyn. Trwy ddefnyddio gwrth enghraifft, dangoswch fod y gosodiad cot sgwed theta o hyd yn hafel i 1 adio cosec sgwed theta yn anghywir. Yn Saesneg, show by counterexample that the statement cot squared theta is identical to 1 plus cosec squared theta is false. Nawr mae gwrth enghraifft yn golygu darganfod un enghraifft ble mae'r un fathiant, identity yn Saesneg, yn anghywir. Felly, be mae hyn yn olygu ydy fod ni angen ffeindio gwerth ar gyfer y newidyn, yn fan hyn theta, fel bod yr ochr chwith yn wahanol i'r ochr dde. Nawr byddai unrhyw ongl yn gallu gweithio, 43 gradd efallai, 189 gradd, ond cofiwch mae yna rhai ongla arbennig ble mae gwerth y ffwythiannau trigonometreg yn union werthoedd. A'r ongla yna ydy 10 gradd, 30 gradd, 45 gradd, 60 gradd a 90 gradd. Nawr mewn cwestiwn lle mae'n gofyn am gwrth enghraifft, meddyliwch yn gyntaf am yr ongla arbennig yma. Oherwydd, mi fydd eich atebion chi yn haws i'w trin, yn sicr fydden nhw ddim yn ddegolion ddiddiwedd. Felly fan hyn, os na i symud yr cwestiwn Saesneg allan o'r ffordd i fi gael cychwyn reid yr ateb i lawr, dwi am ddefnyddio yr ongl 45 gradd fel y gwrth enghraifft. Nawr, os yw gwerth y newidyn theta yn 45 gradd, yna beth dyn ni angen neud ydy edrych ar ochr chwith a wedyn edrych ar ochr dde. Os dyn nhw wahanol, yna dyn ni wedi ffeindio gwrth enghraifft. Felly, os yw theta yn 45 gradd, yna mae'r ochr chwith yn hafel i cot sgwed 45 gradd. Nawr, yn anffodus ar gyfrifiannell arferol, dos yna ddim botwm cot, na chwaith sec neu cosec. Felly fan hyn yn awr, dyn ni angen cofio nôl i'r fideo flaenorol, a cofio nôl am ddiffiniad cot. Wel, cot oedd cilydd tan, 1 dros tan. Felly mae cot sgwed 45 gradd mynd i fod yn 1 dros tan sgwed 45 gradd. A wedyn y tan sgwed ar y gwylod y ffracsiwn fan yna, mae hwnna'n golygu tan 45 gradd lluosi tan 45 gradd. A wedyn, gewch chi naill ei cofio fod tan 45 gradd yn un cyfan, neu ydych chi jyst teipio hwn allan ar gyfrifiannell, gwneud yn siŵr fod o yn degree mode y fan hyn, dy yn y top y fan hyn, roedd y ongl mewn gradda sydd gyda fi. Felly ffracsiwn 1 dros tan 45 gradd cael ei cromfach, lluosi tan 45 gradd, so mae hwnna'n dod allan fel un cyfan. So dyna di ochr chwith yr un fathiant os yw theta yn 45 gradd. Wedyn, gwneud yr un math o beth yn awr, cadw'r ongl yr un fath, os yw theta yn 45 gradd, yna dyn ni eisiau sbiad ar yr ochr dde. Yr ochr dde, 1 adio cosec sgwed theta, wel hefo theta yn 45 gradd, 1 adio cosec sgwed 45 gradd fe gyda ni. Eto, dyn ni eisiau cofio diffiniad cosec yn awr. Cosec ydy cilydd sain, felly mae hwn yn mynd i fod yn 1 dros sain sgwed 45 gradd. Ac eto, sain sgwed yn golygu sain lluosi sain, felly sain 45 gradd lluosi sain 45 gradd yn yr enwadur, gwylod y ffracsiwn. A wedyn, os byddwn lluosi, neu'n teipio hwn allan yn hytrach i gyd ar gyfrifiannell. Dyna i gael gwarad o hwnna, wedyn 1 adio 1 dros sain 45 gradd cael cromfach lluosi sain 45 gradd cael cromfach. Mae gennym ni 3 yn fan hyn. Ac felly mae gennym fi y gwrth enghraifft, oherwydd mae'r ochr chwith yn 1, mae'r ochr dde yn 3. Mae hyn yn wahanol, a felly dydy'r gosodiad ddim yn wir. Felly casglwyd ar y ddiwedd gan fod 1 yn wahanol i 3, dio ddim yn hafel i 3, nid yw'r gosodiad oedd yn y cwestiwn yn wir. Nesaf, gadewch i ni ystyried rhan byr cwestiwn sydd yn gofyn iddyn ni ddarganfod holl werthoedd theta yn yr ymrediad dim gradd
i 360 grad sydd yn bodloni'r hafaliad yma. 10 sec di sgwario theta yn hafelu 11 tan theta adio 16. Yn Saesneg, find all values of theta in the range 0 degrees to 360 degrees, satisfying 10 sec squared theta equal to 11 tan theta add 16. Felly, gadewch ni gychwyn drwy sgwennu'r hafaliad allan. 10 sec di sgwario theta yn hafelu 11 tan theta adio 16. Nawr, y trafferth efo'r hafaliad yma ydy bod yna ddau ffwythiant trigonometreg gwahanol yma, sec a tan. Nawr, y das gyntaf ym mhob un cwestiwn o'r math yma ydy trin yr hafaliad fel fod gen i fi ddim ond un ffwythiant trigonometreg yma. A beth sy'n mynd i helpu fi yn y cwestiwn yma ydy un o'r un fathiannau nathon ni ddod ar ei traws yn y fideo blaenorol. Nathon ni ddod ar draws yr un fathiant yma. Mae sec di sgwario theta o hyd yn hafelu 1 adio tan di sgwario theta. Ac os da ni'n defnyddio'r un fathiant yma yn yr hafaliad yma, hynny ydy yn lle sgwennu sec sgwed theta ar ochr chwith, bod ni'n sgwennu 1 adio tan sgwed theta yn lle, wel wedyn fe gyda fi hafaliad sydd ddim ond yn defnyddio tan. Felly na i newid yr 1 adio tan sgwed theta i fewn yn awr, felly mae gyda fi ar y chwith 10 gwaith nid sec di sgwario theta, ond mewn cryfachau 1 adio tan di sgwario theta. Mae hwnna yn hafelu 11 tan theta adio 16. A fel ydych chi'n gweld, dim ond hafaliad sydd yn cynnwys y ffwythiant tan sydd gyda fi nawr. Felly gwaith ydy trin hwn a'i ddatrys o i ffeindio'r onglau angenrheidiol. Cychwyn drwy liosi allan, 10 liosi 1 yn 10, 10 liosi tan sgwed theta yn 10 tan sgwed theta. O'r ochr dde, dal yn 11 tan theta adio 16. Ddoi y pob dim o'r ochr chwith yn awr, lle neu sgwennu'r term quadratig yn gyntaf, 10 tan di sgwario theta. Os dwi'n tynnu 11 tan theta o bob ochr, mae'n symud i'r ochr chwith, minus 11 tan theta. Ac o ran y cysonion, mae gen i fi 10 yn barod ar y chwith, ac os na i dynnu 16 i ffwrdd o bob ochr, mae gen i fi minus 16 ar ochr chwith, a wedyn dim byd ar ôl ar y ochr dde. Bach o daglusau fyny nawr, efo'r cysonion, 10 tan di sgwario theta, tynnu 11 tan theta, a wedyn minus 6 fe gen i fi fan yna, i gyd yn hafel i 0. Cam nesaf ydy ffactorio. Nawr, un ffordd o wneud hyn ydy llosi cyfernod y term quadratig, y 10, hefo'r cysonyn, minus 6. Mae hynna'n minus 60. A wedyn dwi'n chwilio am par o rifau sydd yn llosi wneud minus 60, ond hefyd yn adio wneud cyfernod yr term llinol, y minus 11. Nawr, y rhifau sy'n gweithio fan hyn ydy minus 15 a plus 4. Mae minus 15 llosi 4 yn minus 60, fel dyn ni angen yn fan hyn. Mae minus 15 adio 4 yn rhaid yr minus 11 sydd yn y canol. Felly na i ddefnyddio'r rhifau yma nawr i ail sgwennu'r term yn y canol. 10 tan sgwed theta, dwi'n hapus efo hwnna. Mae'n sgwennu'r minus 11 tan theta gan ddefnyddio'r rhifau yma fel minus 15 tan theta adio 4 tan theta. A wedyn y cysonyn sydd gyda fi di minus 6, mae hwnna'n hafel i 0. Bach o ffactorio wedyn, dychmygu y 4 term yma wedi cael ei holli'n 2 ar y chwith, 2 ar y dde. Y 2 ar y chwith, y ffactor cyffredin mwyaf ar gyfer y 2 term yma ydy 5 tan theta. Felly 5 tan theta, wedyn par y cronfachau, be sy'n refiliosi 5 tan theta efo i gael y 2 term yma. Wel, 5 tan theta llosi 2 tan theta sydd yn 10 tan di sgwario theta. 5 tan theta llosi minus 3 sydd yn minus 15 tan theta. Wedyn, sgwennu'r cronfach yma allan eto, 2 tan theta tynnu 3. A wedyn mae yna fwlch yn y canol fan hyn ar gyfer rhif. Mae pa rhif lliosi'r 2 derm yma sydd yn rhaid y 2 derm yn fan hyn. Wel, mae rhaid fi gael plus 2 fan hyn. Rwyf dim ond 2 lliosi 2 tan theta sydd yn 4 tan theta. Dim ond 2 lliosi minus 3 sydd yn minus 6. Mae hwn dal yn hafel i 0. A wedyn mwy o ffactorio nawr, ar gyfer yr mynegiad ar ochr chwith, mae yna ffactor cyffredin o 2 tan theta tynnu 3. Tynnu hwnnw allan. A wedyn mae gen i fi 2 tan theta tynnu 3 lliosi 5 tan theta yn gyntaf.
a wedyn 2 tan theta tynnu 3 lluosifr plus 2. Felly dyna fi wedi ffactorio'r mynegiad cwadratig. Datrys yn awr, felly mae yna naillai yn neu, either or. Naillai mae'r term cyntaf yn y cronfach yn hafel i 0, 2 tan theta tynnu 3 yn hafel i 0, neu mae'r 5 tan theta adio 2 yn hafel i 0. Nawr i ddatrys ein, un cyntaf, adio 3 rhan efo 2, mae tan theta yn 3 hanner, 3 dros 2. Yr ailyn, tynnu 2 rhan efo 5, mae tan theta yn minus 2 pumed. Wedyn, i ffeindio theta, mi eisiau dadwneud y tan i pwr minus 1 o 3 dros 2, i gael theta fan hyn, tan i pwr minus 1 o minus 2 pumed. Nawr, mae angen estyn cyfrifiannell yn awr. Felly, dyma fo'n cyfrifiannell fan hyn. Mi wneith y cyfrifiannell reid 1 o'r atebion iddyn ni. Felly, yn yr achos o'r chwith fan hyn, tan i pwr minus 1 o 3 hanner. Nes ni'n gallu rhoi 1.5 i fewn hefyd, os dwi isio. Felly, ei gyntaf, mae theta, wedyn, dydy'r cwestiwn ddim yn gofyn iddyn ni ddalgrynu mewn ffordd penodol, so na i ddewis wneud talgrynu ddailedegol yn fan hyn. Mae gynnu fi ateb yn gyntaf o 56.31 gradd. Ond wedyn, cofiwch o'r gwaith 1 oedd yn debyg iawn yn fan hyn, mae yna fwy o atebion yn bodoli. Dyn ni angen ffeindio'r holl atebion yn ôl y cwestiwn rhwng 0 gradd a 360 gradd. Felly, un ffordd o wneud hynna was a gwneud diagram cast fel yma. A wedyn mae'r cyfrifennell wedi reid un ateb iddyn ni, 56.31. Wel, cofiwch fod 0 gradd yn pwyntio'r dde fan hyn. Felly 90 gradd yn pwyntio sydd i fyny. Os ar 56 gradd yn rhywle yn gwmpas y lleoled yna felly. Felly dyma fo'r ongl 56 gradd. Wel, ble mae'r ateb arall? Wel, yn yr achos yma, mae tan theta yn 3 hanner 1.5 yn bositif. Yn y diagram yma, lle mae tan yn bositif? Wel, mae yn bositif lle mae pob dim all yn bositif yn y pedrans cyntaf, ond mae tan hefyd yn bositif gwylod ar y chwith yn y trydydd pedrant, felly mae yna ateb yn fan hyn. A cofiwch, mae cymesurydd yn y diagram yma efo'r llinell llorweddol, felly mae yna un ateb efo yma, mae yna ateb arall fan hyn felly. Yr ail ateb dyn ni eisiau felly ydy cychwyn yn 0 gradd, hanner trywad 180 gradd ac adio'r 56.31 mewn mlaen. Felly hanner trywad, adio 56.31, a dwi'n cyrraedd yr ail atab, sydd yn mynd i fod yn 236.31 gradd. A wedyn troi i'r ochr dde, mae yna mwy o atebion yn fan hyn. Felly wneith y cyfrifennell helpu ni allan i gychwyn, os dwi'n teipio allan tan i pwar minus 1 o'r minus 2 pumed, neu os liciwch chi minus 0.4. Felly, tro hyn, mae'r cyfrifennell yn deithio ni i ddailedegol minus 21.8 dim. Ond dydy hwn ddim yn ateb dyn ni eisiau reid deud y gwir, oherwydd eto, mae eisiau atebion dim ond rhwng 0 gradd a 360 gradd. Ond o leia wneith hwn helpu ni efo'r diagram cast, oherwydd os na reid y diagram cast i lawr yn fan hyn, mae ongl o minus 21.8 dim yn golygu cychwyn yn 0 a mynd yn glocwedd, mynd yn ôl os liciwch chi 21.8 gradd. Nawr, ble mae'r atebion yn y cwestiwn yma, neu yn y rhan o'r cwestiwn yma? Mae tan theta yn minus 2 pumed, minus 0.4 yn negatif. Nawr, ble mae tan yn negatif? Nawr, dio ddim yn negatif yn y pedrans cyntaf, lle mae pob dim yn bositif. Dim ond sain sydd yn bositif yn yr ail bedrans, felly ia, mae tan yn negatif yn hyn. Dyma ni atab. Dio ddim yn negatif yn y trydydd pedrans, mae'r yn golygu fod y tan yn bositif yn hyn. Ond mae tan yn negatif yn y pedwerydd pedrans, lle dim ond cos sydd yn bositif. Felly dyma ni un atab yn hyn, dyma ni un arall. Felly cofiwch fod yr ongla yma yn 21.80. Felly un atab, os y cychwyn yn 0, hanner trywad 180 a mynd yn ôl 21.8. Felly hanner trywad 180 gradd, tynnu 21.8 dim gradd. Felly dailedegol 158.20 gradd. A wedyn yr ateb arall dyn ni eisiau di cychwyn yn dim, gwneud trywad cyfan 360 gradd ac eto tynnu'r 21.8 i ffwrdd. Felly 360 gradd, tynnu'r 21.8 a wedyn yr ateb arall ydy 338.20 gradd i ddailedegol.
Mater o dacluso fyny'r ateb yn awr. Rhestru'r onglau gyd mewn trefn. Felly'r lleiaf ydy 56.31 gradd. Yr un nesaf ydy'r 158.20. Wedyn mae gen i fi 236.31 a golaf 338.20 gradd. A dwi wedi rhoi hynna i gyd yn gywir i 2 le degol. Nesaf, gadewch i ni edrych ar y cwestiwn yma o Gaeaf 2006. Nawr, rhan A'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni, trwy ddefnyddio gwrth enghraifft, dangoswch fod y gosodiad tan 2 theta o hyd yn hafel i 2 tan theta yn anghywir. In Saesneg, show by counterexample that the statement tan 2 theta is identical to 2 tan theta is false. Nawr eto, mi eisiau ffeindio un gwerth ar gyfer theta fel bod yr ochr chwith yn wahanol i'r ochr dde. Ac os dwi'n meddwl amdan gwerthoedd arbennig, efallai sy'n ni'n meddwl yn fan hyn am yr ongl 30 gradd. Nawr, os yw yr ongl theta yn 30 gradd, yna mae'r ochr chwith, yr hafaliad, yn hafel i tan 2 theta, felly tan 2 lluosi 30 gradd, felly tan 60 gradd, ydy hynna, mae hynna yn gwerth arbennig, ydych chi'n naill ei cofio fod o'n ail isradd 3, neu defnyddio'r cyfrifiannell i helpu chi gofio fod tan 60 gradd yn ail isradd 3. Felly dyna ni'r ochr chwith. Ac eto, os di'r ongl yr un fath, ydych yn newid yr ongl yn fan hyn. Os di'r ongl yn 30 gradd, yna mae'r ochr dde yn hafel i 2 tan theta, 2 lluosi tan 30 gradd felly. Nawr, tan 30 gradd, so dyn ni gael hwnna ar cyfrifiannell, tan 30 gradd yn ail isradd 3 dros 3. Neu falle ydych chi'n cofio hwn fel 1 dros ail isradd 3. Felly 2 ail isradd 3 dros 3 felly, os dyn ni'n lluosi hynna i fe gilydd. Wel, dyna ni wedi ffeindio'r gwrth enghraifft, mae'r ochr chwith yn amlwg o wahanol i'r ochr dde fan hyn, ac felly y casgliad ydy hyn, gan fod yr ochr chwith, ail isradd 3, ddim yn hafel i'r ochr dde, 2 ail isradd 3 dros 3, nid yw'r gosodiad oedd ar gychwyn y cwestiwn yn wir. Dyn ni wedi ffeindio'r gwrth enghraifft angenrheidiol. Na mae'r rhan B y cwestiwn yn gofyn iddyn ni ddarganfod holl werthoedd theta yn yr amrediad dim gradd i 360 gradd sydd yn bodloni'r hafaliad yma. 4 cot-sgwed theta yn hafel i 11 tynnu 4 cosec theta. Yn Saesneg, find all values of theta in the range 0 degrees to 360 degrees, satisfying 4 cot-squared theta equals 11 minus 4 cosec theta. Felly eto cychwyn drwy sgwennu'r hafaliad allan, 4 cot-squared theta yn hafel i 11 tynnu 4 cosec theta. Ac eto, y syniad yn fan hyn ydy, efo gynnon ni hafaliad trigonometric sydd efo 2 beth gwahanol, cot a cosec, a dyn ni eisiau trin yr hafaliad fel na dim ond 1 ffwythiant sydd gynnon ni. Nawr, yn yr achos yma, beth sydd yn helpu ni ydy'r un fathiant nath ni weld yn y fideo gynt, cosec sgwed theta o hyd yn hafel i 1 adio cot sgwed theta. Nawr, dyn ni gallu defnyddio'r un yma i newid y cot sgwed i fod yn rhywbeth sydd yn defnyddio cosec sgwed. Nawr, fydem defnyddio fo'n syth bin, a fi drin yr hafaliad yma ychydig. Os dwi'n tynnu 1 o bob ochr, dwi'n ffeindio fo cosec sgwed theta tynnu 1 o hyd yn hafel i cot sgwed theta. A dyna fi wedi ffeindio ffordd o newid cot sgwed i fod yn rhywbeth sydd yn defnyddio cosec sgwed. Hynny ydi, os dwi'n nawr yn cario ymlaen efo'r hafaliad yma, sgwennu 4 yn gyntaf, ond nid yn sgwennu cot sgwed theta, ond yn defnyddio'r ail un allan fan hyn ac yn sgwennu cosec sgwed theta tynnu 1. Rhaid hwnnw mewn cronfachau, cosec sgwed theta tynnu 1. Mae hwnna'n hafel i 11 tynnu 4 cosec theta, a mae gynnu fi hafaliad yn awr sydd ddim ond yn cynnwys y ffwythiant cosec. Felly dwi eisiau mynd ymlaen yn awr a datrys yr hafaliad yma. Cychwyn drwy liosi allan, 4 liosi cosec sgwed theta, 4 liosi minus 1. Am hwnna i gyd yn hafel i 11 tynnu 4 cosec theta. Dod o pob dim yr ochr chwith, cychwyn efo'r term quadratic, 4 cosec sgwed theta, neu adio 4 cosec theta,
i bob ochr. Wedyn y cysonyn, mae gennym fi minus 4 ar y chwith yn gyntaf. Tynnu 11 i ffwrdd bob ochr. Mae gennym ni wedyn hwnna gyd yn hafel i 0. Tacluso fyny'r cysoniad nesaf 4 cosec sgwed theta a 4 cosec theta. Tynnu 15 sydd gennym fi. Mae hwnna'n hafel i 0. A wedyn fel yn yr enghraifft gynt nawr, os dwi'n lluosi cyfernod y term quadratig y 4 hefo'r cysonyn minus 15, dwi'n cael minus 60. Dwi eisiau chwilio am rifau rwan sydd yn lluosi wneud minus 60, ond sydd yn adio i wneud 4. Felly, waeth yn efo 10 a 6, yn fel sy'n mynd i weithio fan hyn, mi fyddai 10 lluosi minus 6 yn minus 60, a mae 10 adio minus 6 yn rhaid y 4 dwi angen. Felly ail sgwennu'r hafaled yma nawr, 4 cosec sgwed theta, yn hapus efo hwnna. Yn lle sgwennu 4 cosec theta, defnyddio'r rhifau yma i helpu fi. Sgwennu fo fel 10 cosec theta, tynnu 6 cosec theta, a wedyn tynnu 15, mae gyd yn hafel i 0. Hollti wedyn, llinell ddychmygol lawr y canol fan hyn, ffactorio'r ddau derm ar y chwith. Y ffactor cyffredin mwyaf fan hyn ydy 2 cosec theta. Mae 2 cosec theta lluosi 2 cosec theta yn rhaid y 4 cosec sgwed theta. Mae 2 cosec theta lluosi 5 yn rhaid y 10 cosec theta. Ailadrodd y gromfach wedyn, 2 cosec theta adio 5. A wedyn bwlch ar gyfer rhif. Nawr, be sy'n rhaid lluosi, be sy'n rhaid i sgwennu fan hyn, pa rhif sy'n rhaid i sgwennu fan hyn, rhif lluosi 2 cosec theta yn minus 6 cosec theta. Wel, haid yr rhif fod yn minus 3 felly, dim ond minus 3 lluosi 2 cosec theta sydd yn minus 6 cosec theta. A gwirio'r un ar y pen, minus 3 lluosi 5, ia, minus 15. So mae hwnna gyd yn hafel i 0. Wedyn ffactorio, mae yna ffactor cyffredin tro hyn o 2 cosec theta adio 5. A wedyn mae gen i 2 cosec theta adio 5 lluosi 2 cosec theta. A wedyn 2 cosec theta adio 5 lluosi minus 3. Felly dyna fi wedi ffactorio. Mynd ymlaen y datrys yn awr, naill ai y 2 cosec theta adio 5 yn hafel i 0, neu mae'r 2 cosec theta tynnu 3 yn hafel i 0. Datrys 1, tynnu 5 rhannu fy 2, mae cosec theta yn hafel i minus 5 dros 2, ac fan hyn adio 3 rhannu fy 2, mae cosec theta yn 3 hanner. Nawr fan hyn yn awr, eto, sgynny ni ddim botwm cosec ar gyfrifiannell, felly dos a ddim botwm cosec i'r minus 1. Mae rhaid i gofio nawr beth ydy diffiniad cosec. Nawr, cosec ydy 1 dros sin. Felly mae 1 dros sin theta yn hafel i minus 5 dros 2, neu mae 1 dros sin theta yn hafel i 3 dros 2. Nawr, yn yr achos yma nawr, y cam nesaf wedi cymryd cilydd o'r hafaliad. Os dwi'n cymryd cilydd yr ochr chwith, mynd yn gadlu efo sin theta. Os dwi'n cymryd cilydd yr ochr dde, minus 2 dros 5 sydd gennym fi. Mae top y fraction mynd i gwylod, mae gwylod y fraction mynd i top. Yr un math o beth fan hyn, cilydd yr ochr chwith yn sin theta, cilydd yr ochr dde yn 2 dreian. A wedyn, mi fedrai ddatrys yr hafaliadau yma nawr, oherwydd mae yna fotwm sin i pŵer minus 1 ar gyfrifiannell. Felly theta naill ai'n sin i pŵer minus 1 o minus 2 pumed, neu mae theta yn sin i pŵer minus 1 o 2 dreian. Felly, estyn y cyfrifiannell allan, neith o helpu ni efo'r atab cyntaf. Felly, shift sin, dyn minus 2 pumed, neu minus 0.4 os liciwch chi. Felly, mae'r cyfrifiannell yn deithio ni i gychwyn, minus 23 yn yr eiddo i ddailedegol, 0.58 gradd. Nawr eto, dydy hwnna ddim yn un dyn ni gywir angen, oherwydd dyn ni angen yr atebion rhwng 0 a 360 gradd, ond mae hwnna'n helpu ni ffeindio'r atebion oherwydd wneith yr eid ongl iddyn ni reid yn y diagram cast. Felly gyda'n gael lunio diagram cast fan hyn. Nawr, beth sy'n cymryd lle? Mae sin theta yn negatif, minus 0.4. Ble mae sin theta yn negatif?
Wel, dwi ddim yn negatif yn y pedrans cyntaf, mae pob dim yn bositif yn fan hyn. Dwi ddim yn negatif yn yr ail un, mae'r dim ond sain yn bositif yn fan hyn. Ond mae sain yn negatif yn y trydydd pedrans a'r pedwerydd pedrans. Y minus 23.58 yma ydy cychwyn yn dim yn mynd yn ôl 23.58. Ac felly mae'n ongl arall yn fan hyn. Yr atebion dyn ni angen felly, os ydyn ni'n cychwyn yn 0, gwneud hanner troad 180 gradd, a wedyn dwi eisiau troi 23.58 arall. So mae hwnna'n rhaid atab iddyn ni o 203.58 gradd. A wedyn yr atab arall ydy cychwyn yn dim, gwneud troad cyfan 360 gradd, a wedyn mynd yn ôl y 23.58 na. Felly atab yn fan hyn o 336.42 gradd. Wedyn, troi yr ochr dde yn fan hyn, a neith y cyfrifiannau rhaid yr atab cyntaf yn ei gobeithio, sain i pŵr -1 o'r ffracsiwn 2 dreian. So mae o'n deitha ni fod o'n 41.81 gradd i ddau leidegol. Diagram cast yn yr achos yma, na mae sain theta'n bositif yn fan hyn, 2 dreian yn bositif, ble mae sain theta'n bositif, ond mae sain theta'n bositif lle mae pob dim yn bositif, ac yn yr ail bedrans lle dim ond sain sydd yn bositif. Y 41.81 ydy'r ongl yma, mae'n un arall yn fan yma. A wedyn yr atab arall dyn ni angen felly ydy cychwyn yn 0, hanner troad 180 gradd, a wedyn mynd yn ôl y 41.81 gradd. Mae gennym ni atab yn fan hyn o 138.19 gradd. Gorffen felly drwy grynhoi'r atab ar y gwylod, sgwennu'r atebion mewn trefn, felly'r ongl lleiaf gan i weld ydy 41.81 gradd, wedyn mae gennym fi 138.19 gradd, mae gennym fi 203.58 a mae gennym fi 336.42 gradd. Mae hynna i gyd yn gywir i ddau leidegol. Nawr, edrychwch yn awr ar ddisgrifiad y fideo yma. Mae yna ddolen yna ar gyfer set o gwestiynau tebyg sydd wedi ymddangos mewn aroliadau y gorffennaf. Nid y gorffennaf, y gorffennol hyd yn oed. Rhowch gynnig ar ei ohonyn nhw, a hefyd yn disgrifiad y fideo, mi newch chi o mae yna ddolen fan yna i'r atebion, felly gewch chi wirio'ch atab chi hefo'r atab cywir dwi wedi lunio wedyn. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.